Guys, please subscribe and help the channel get to 90,000 subscribers. Yeah! Welcome to Amafans Wethu TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 2, Amazulu 1. I'm joined by Tebogo Mobi. Thatha lento. Ayinabungozi. Thatha lento. Ayinabungozi. Ayinabungozi. Thatha kuyaphileka. Amabhakane ayithathile lento. Wena wawungayithathi. Indaba kwayo ayifuni amakhapasile. Ayifuni i-Black Label. Ayifuni imakhufe. Ayifuni i-Toyota Cup. Thatha lento. Ayinabungozi. Thatha lento. Ayinabungozi. Ngiyabonga ayikhoza. Uyithathile lento ayinganabungozi iluma thina kwamanye sihlezi sijabulile sihlezi si-happy, happy people, happy people, happy people, happy people, happy people, happy. Thatha. Ngiyabonga Pasika Mako on your journey. Ngiyabonga Pasika Mako on your journey to come back strong. You come back, you are strong. Even tomorrow, come back like that. Ngibonga masapota ebhakanini. Yes. Ngeke uyithole supporters uzoyithola la. Never. Ngeke uyithole supporters uzoyithola la. Ngeke uyithole supporters uzoyithola la. Sundowns. Ngeke 50 72 supporters. 70 ngeke uyithole supporters le. Nje yami ngizothi ngizonika abanye ama-chance. Into engifuna ukutshela ukuthi thatha lento ayinabungozi. Uri ma Sundowns wale 72. 72 supporters angisabi. Ngithe kuwe ukuthi sibuyele emuva sithi aba-concentrate ku-beer cup, nathi sifuna ukuya eCAF. So concentrate eCAF. Siyenze imisebenzi eCAF. Sibuye la sijabule aye etshwaleni. Ngiyabonga, ngiyabonga. Wow. Ngiyabonga. Man of the match. Man of the match wami uPasika. To come back strong Hey. like that, you can't find it, you can't find it. Ngiyabonga Pasika Mako. Into engizokhuluma namhlanje ngizothi mabhakaniya mabangafuni ukuyithatha nibayekeni, thina siyithathile le nto. Thatha le nto wena. Ayinabungozi. Thatha le nto wena. Thatha le nto wena. Ayinabungozi. Thatha le nto. Ayinabungozi. Thatha le nto ayinabungozi, sithathile. Thank you, Chaka.